أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
ja'alnahumul akhsarin. Sadaqallahul adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu padha ngucap sapa kaum faktu, mongko nekakno sapa sira kabeh bihi kelawan Ibrahim ala ayunin nasi ing atase pira-pira mripate manusa, la'allahum supaya menawa-menawa annas iku yasyhaduna padha nekseni sapa annas. Qalu padha ngucap sapa kaum a anta apa to utawi sira iku fa'alta agawe sapa sira hadza ing iki mecah-mecah bi alihatina kelawan pira-pira pangeran kita ya Ibrahim he Ibrahim. Kala jawab sapa Ibrahim bal balik fa'ala agawe hu ing hadza sapa kabiruhum penggedene asnam utawa alihatiha. Hadza ya rupa iki fasalu mongko takono sapa sira kabeh hum ing asnam ing kanu lamun ana sapa asnam iku yantikuna padha ngucap sapa asnam. Faronja mongko padha bali sapa kaum ila anfusihim marang pira-pira awak dhewene kaum, faqalu mongko padha ngucap sapa kaum innakum sak temene sira kabeh antum hiya sira kabeh iku adzalimuna pira-pira wong kang padha nganiaya. Summa nukisu nuli padha malik sapa kaum ala ruusihim ing atase pira-pira sirahe kaum dase kaum, laqad alimta yakti temen weruh sapa sira ma haulai ora ana utawi iki pira-pira brahala iku yantikuna bisa ngucap sapa haulai tegese asnam. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim afata'buduna apa to monggo padha nyembah sapa sira kabeh min dunillahi sangga liyane Allah ma ing perkara la yang fa'u kang ora bisa manfaati apa makum ing sira kabeh syai'an ing suwiji-wiji, wala yadurru lan ora bisa mbahayani apa makum ing sira kabeh. Uffin jember banget ala banget lakum kedue sira kabeh, walima lan kedue perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh ing ma min dunillahi sangka liyane Allah, afala ta'qiluna apa to mongko ora padha angen-angen sapa sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum harriku ngobongo sapa sira kabeh ing Ibrahim wansuru lan padha nulungono sira kabeh alihatakum ing pira-pira brahala pangeran ira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku fa'ilina pira-pira wong kang nglakoni. Kulna dawuh sapa ingsun Allah ya naru he geni kuni ana sapa sira geni iku bardan adem wasalaman lan slamet ala Ibrahim ing atase Ibrahim. Wa aradulan ngarepake sapa kaum bi kelawan Ibrahim kaitan ing rekodaya. Wa ja'alna mongko ndadekake sapa ingsun hum ing kaum ndadekake al akhsarina ing pira-pira wong kang padha rugi kabeh. Cerita malam ini nerasake cerita yang lalu. Jadi tentang
masalah Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Pada waktu itu beliau berumur 16 tahun. Oh, cek bocah. Neng bocah pinter lho ngoten iki, remaja nek cara bahasane mriki. Ya SMA lah ngoten iki. Memang hebat Nabi Ibrahim dalam sejarah. Mula sampai beliau dinobatkan sebagai pembawa Islam. Beliau dinobatkan, diproklamirkan menjadi bapak agama. Niku Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ketika waktu itu kaum-kaum ini mengatakan, saya mendengar ada seorang pemuda. Pemuda itu bernama Ibrahim. Umurnya 16 tahun ya, Ibrahim. Terus akhirnya kaum itu mengatakan, udahlah, bawa ke sini aja. Fa'tu bihi ala a'yunin nasi. Bawa ke sini. Bila perlu dilihatkan di khalayak rame para manusia biar melihat, la'allahum yasyadun, agar supaya kaum-kaum ini bisa menyaksikan perdebatan antara Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Pada waktu itu nih yo musuhe ora baen-baen nak raja-raja Namrud. Termasuk di antara dua raja besar orang kafir, satu raja Namrud, dua raja Bukhta Nasr. Nanten iki niku raja besar nih. Akhirnya qalu a anta fa'alta hadza bi alitahatina ya Ibrahim. Kaum ini mengatakan, debat terbuka. Jadi cara wong niku mengadu kepandaian. Apakah kamu yang bertindak, yang berbuat mecah-mecah berhala kami, Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Ngaten iki. Lah Nabi Ibrahim kan seraya mengatakan, wong memang ahli debat. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadza fas'aluhum in kanu yantikun. Bahasa Qur'annya luar biasa. Nabi Ibrahim mengatakan, kalian jangan menuduh saya. Coba tanyakanlah kepada pembesar-pembesar berhala. Tadi di situ kan ketika yang kecil-kecil pecah Nabi Ibrahim yang tidak diketahui oleh manusia, langsung itu tampaknya yang buat menghancurkan berhala itu dikalungkan sama berhala yang besar gini. Oh ngaten iki. Jadi cara kepolisian itu seorang polisi harus punya BB. BB itu adalah barang bukti. Nabi Ibrahim itu pinter. Kalau memang saya yang menghancurkan berhala, apa yang saya buat untuk menghancurkan berhala? Sedangkan kampak itu dibawa berhala yang besar. Lah coba, kalau memang kalian semua ini menuduh saya dengan tidak punya BB, barang bukti, kamu tanya kepada berhala yang besar itu, yang bawa-bawa BB itu. Kalau memang betul-betul berhala itu bisa ngomong, kata nih, bisa jawab. Wah, akhirnya itu faroja'u ila anfusihim faqalu innakum antumul dzalimun. Aduh, kaum-kaum itu udah pulang semua. Dalam hati kecilnya bilang, mengatakan kalian semua ini orang-orang yang aniaya. Kalah debat sama Ibrahim. Lalu apalagi terhadap kaumnya Nabi Ibrahim, loh Namrud sendiri kan pernah mengajak debat. Loh nek wong-wong awam ini diajak debat Nabi Ibrahim, napa niki diajak debat Raja Namrud wis kewalahan. Loh nek Nabi Ibrahim ndak, waktu masih muda, waktu masih remaja. Ketika waktu itu Nabi Ibrahim ditanya, seorang Ibrahim ditanya oleh Raja Namrud, wahai Ibrahim, apa yang kalian sembah? Yang saya sembah adalah Allah.
Allah itu ya Tuhanku, ya Tuhan kamu. Wah, enggak bisa. Kalau memang Allah itu Tuhanmu, punya keistimewaan apa? Oh, ngaten iki. Tuhanku bisa mematikan dan menghidupkan. Lah, nek perkara itu sepele bagi saya. Lah, saya juga bisa, ndak Tuhan kamu. Itu tadi, mendatangkan seseorang dengan membawa parang, membawa pisau yang sangat landep itu. Begitu ditanya, bagaimana si Fulan? Kamu saya hadirkan di sini, ini ada Ibrahim. Kamu itu minta hidup apa minta mati? Nek kamu minta mati ya saya matikan, kalau minta hidup ya saya hidupkan. Saya minta hidup saja Raja Namrud, cah sana kembali. Oh Ibrahim, saya bisa menghidupi dan mematikan. Hanya itu dan kula jenengan oleh gampang ngono iku lah, kecil. Nabi Ibrahim akhirnya berkata, begini Namrud, kalau memang panjenengan itu bisa menghidupi dan mematikan seperti Tuhanku, oke lah. Saya ACC, saya sangat setuju. Cuma Tuhanku Allah ini ya'ti bisyamsi minal masyriqi, mendatangkan matahari ketika pada waktu pagi itu dari belahan timur. Lah nek sampean seperti Tuhanku Allah, tolong kalau pagi matahari terbitkanlah dari barat. Lah Namrud mulai emosi nih. Iki bocah wis ora kena digawe onde-onde bocah iki. Ngoten iki. Pinter. Mulane akhirnya debat perkara berhala hancur itu memang bener, tidak punya BP. Lah cara kepolisian niku nek ana BP nggih lepas ngoten iki. Aman bae ngoten iki. Nek ora ngajani Allah kali jenengan ora. Dadi suatu saat niku ana wong nyolong ngoten iki. Delalah ku misale serandali Junet nih. Sing dienggo nyolong, sing nyolong ora Junet. Sing kecekel niku Junet niku. Sebabe BB-ne iku serandale Junet. Lho nggih, akhire diteter nggih Junet. Mboten kula niku turu. Kula niku kalih bojo kula nggih njogang jagung sewengi muput. Ora iki iku serandal iki sandalmu are ngoten. Wah, wis lamun lepas iku akhire ya wis dadi masalah. Tegese napa ngonyar nganyur nggone kepolisian ngoten iki. Wis makno repot ngoten iki. Akhirnya itu kaum tersebut itu menundukkan kepala. Karena apa? Kalah debat dengan Ibrahim. Summa nukisu ala ru'usihim. Ru'usihim ini menundukkan kepala. Dadi nglentruk bahasane wong Kladen, nglentruk ngoten iki. Ya. Lesu. Ora iso apa-apa nih. Jebul kowe iku kabeh iku ya gendeng-gendeng ya kalah karo Ibrahim ya ngoten iki. Ngoten. Dipidatoni Ibrahim. Laqad alimta ma haula'i yantikun. Sungguh sangat kamu tahu apa berhala-berhala ini bisa ngomong? Tidak. Kamu mestinya harus tahu bahwa berhala ini tidak bisa ngomong. Ngoten iki dipidatoni Ibrahim. Kowe iku pamane cara bahasane wong-wong rada ndwablek kowe iku gendeng empol ngoten iki. Mulane afata buduna min dunillah ma la yanfa'ukum syai'aw wala yadurrukum. Nabi Ibrahim mengatakan, loh apakah kalian-kalian ini menyembah selain Allah sesuatu yang tidak bisa memberi manfaat kepada kamu semua dan tidak bisa memberi bahaya terhadap kamu semua. Ora iso apa-apa brahala niki sapa tadi. Masyaallah. Makanya uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Sangat jelek sekali kamu semua ini. Jember banget kue kabeh. Jember kealanan bagi kalian semua. Karena apa? Sesuatu yang kamu sembah selain Allah. Lu apa kamu tidak berpikir? Apa kamu tidak berangan-angan? Apa kamu tidak napa niki
duweni pemikiran sing normal, sing logika. Ngoten iki. Akhirnya kaum ini semakin gempal. Wah, aku iki di sosok Nabi Ibrahim kaya ngene iki. Aduh, aku wis kadung ngisinan wong pirang-pirang niku. Debat itu debat terbuka waktu itu. Wong tadi tak terangkan bahwa ala ayunin nas itu dihadapkan manusia banyak, menyaksikan semua debatnya. Akhirnya kalah. Lah kaum niku kan tetap kalah menang gundang. Oh ngaten iki. Akhirnya sepakat qalu harrikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kaum sepakat. Gini aja, Ibrahim dibakar aja. Ngaten iki. Bila perlu kalian semua ini harus menolong Tuhan-Tuhanmu yang hancur. Ngaten iki. Kalau memang kamu bisa bertindak, ayo segera Ibrahim bakar aja. Terus Tuhan harus diselamatkan. Ngoten iki, ngoten iki. Nyelametno kon nyelametno pangeran ngoten iki. Masya Allah. Lah sesudah itu selang beberapa hari kaum ini merencanakan pembakaran Nabi Ibrahim itu. Sampai beberapa hari kaum semua itu ngelumpukno kayu. Dadi teko gunung kumpul ke teko ndi kumpulno carang-carang kumpulkan semua. Wis kaya gunung dhuwure. Gembakar wong siji tok niku nganti kaum iku kerepotan. Sampai beberapa hari. Mungkin ono ngarani sampai sebulan lah ngoten niku. Goro-goro kepengen bakar Nabi Ibrahim. Ngoten iki. Bareng ngoten niku wis nglumpuk ketika kayu ini sudah menggunung. Nabi Ibrahim niku terus dibondo, dia terikat. Wis engko nek wis geni wis bulat-bulat, engko Ibrahim do diuncalno nang jero kono ben kobong. Ah ngaten iki. Ini loh. Kita ini menjadi orang Islam, orang yang beriman. Dengan keteguhan, dengan keimanan, dengan keyakinan Nabi Ibrahim yang kuat. Karena apa? Sinerginya, ta'alluqnya Nabi Ibrahim terhadap Allah ini luar biasa. Mulane wong iku kula kadang sering cerita. Kadang orang itu dikasih permasalahan, mungkin awake kurang kepenak, mungkin ada hal yang kurang membahagiakan di hati. Tolonglah kita selalu harus lebih mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala supaya bisa diatasi. Yakin dengan napa niki keyakinan kita, semakin kita mendekat terhadap Allah akan teratasi segala permasalahan. Kalau niku sering matur kalian jenengan, nanti duit pripun? Ya kudu ikhtiar wajib menurut kemampuan kita masing-masing. Ngoten niki. Ning ya di samping ikhtiar kita harus napa niki mendekatkan diri terhadap Allah. Mungkin jalan-jalan wiridan, mungkin kita melakukan sholat duha. Wong ada satu napa niki dawuhe Allah teng hadis qudsi, wahai ibnu Adam, wahai anak Adam, aku ini Allah ini cukupi. Ketika pada pagi hari ini 4 rakaat, cukupi aku. Ketika kamu mencukupi aku 4 rakaat pada pagi hari, sholat duha jenane, maka akfika amro yaumika, perkaramu nanti akan saya cukupi. Bendinamu kita cukupi kabeh anggar kowe gelem nyukupi aku. Lho ngeten iki kan sebuah ijazah saya sok dilakoni, tak sholat duha petang rakaat, 2 salaman. Wis sedilu ndonga ya Allah Gusti nyuwun rezeki sing halal barokah, sing akeh, kula niki badhe nyambut gawe lho ngoten niku udah kepenak pol. Nek misale bengi mameh esuk ameh muleh ngoten iki salat duha sik nek nang omah badhe terus ngantuk ngoten iki. Enak awak kita seger masyaallah. Niki sebuah ijazah sing kangge kula panjenengan sedaya niki. Semakin mendekat terhadap Allah semakin enak. Nek kita menjauh kepada Allah semakin runyam awak dhewe niku. Ngoten niki. Akhirnya ketika api ini sudah bulat-bulat, wis pokoknya geni tok berkobar-kobar, Allah itu dawuh,
Wahai api ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah kamu ini dingin dan kamu bisa menyelamatkan kepada Ibrahim. Sebelum itu Nabi Ibrahim itu sudah ditawari malaikat datang. Wahai Ibrahim, saya ini malaikat. Saya bisa tak sebul api itu nanti akan mati, padam dia. Apa nanti saya tak mendatangkan dari langit supaya nanti ada hujan, biar nanti mati. Makhluk lain seperti burung-burung datang, saya berbondong-bondong, saya kepalanya, apa nanti akan saya hilangkan api ini? Jawabnya Nabi Ibrahim, tidak usah. Nabi Ibrahim ku kapitale mung sithik tok. Hasbiyallah, yang mencukupi aku itu adalah Allah. Kata-kata ini sithik, nek kita niki gelem menelaah, kita mampu untuk berpikir kok penake luar biasa. Neng ya penerapannya memang ya sulit memang. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Jadi perkaraku penjalukku iki apa sing tak lakoni iki mestine Gusti Allah itu sudah Maha tahu. Lapo sih kowe kok melu repot-repot kat malaikat. Oh Gusti Allah aku sertina aku dibakar ngene iku Allah wis ngerti kok. Ngoten iki lho. Akhirnya napa? Ketika di jegur nono kene geni, ternyata Nabi Ibrahim tidak ada yang tahu. Ada sebagian mengatakan riwayat bahwa ini adalah sebuah sebuah titisan Nur Muhammad yang ada di dalam diri Ibrahim. Wong anggere ana titisan Nur Muhammad akan selamat. Kula jenengan nek ana titisan Nur Muhammad akan selamat. Niki luar biasa nih. Mulane wa aradu bihi kaitan faja'alnahumul asarun. Biarlah manusia kaum ini akan mempunyai rekayasa apapun bentuknya, dia nanti akan rugi karena ada saya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ngelmu sidik nek jenengan telaah, nek jenengan lakoni niku kuwi penake luar biasa. Jadi kita itu tetap ada napa niki keyakinan bahwa Allah itu Maha mengetahui saya. Aku itu dicukupi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nanti kita itu akan fresh, pikirannya enak, atine ketok tentrem, ayem dan sebagainya. Insya Allah dengan hal seperti ini cerita Nabi Ibrahim sudah selesai pada surat Al-Anbiya ayat yang ke-70. Insya Allah besok yang akan datang beralih kepada cerita Nabiullah Lut alaihi salam. Semoga kita mendapat hidayah taufik rahmat dari Allah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah.